Este programa ha sido de bendición para su vida, comuníquese con nosotros al 973-111-063. O visítanos en la avenida 28 de diciembre, 145 Yerbatero San Luis, Lima, Perú. Hasta aquí hemos presentado Allin Willakuy. Sintonícenos en nuestra próxima emisión, a esta misma hora y por este mismo canal. Dios les bendiga. Adorar a Dios y conocer más de su palabra en el idioma quechua es posible gracias a este nuevo programa que trae Betel Televisión a sus pantallas. Tayta Dios munan akchiyman yaykunaykita, ama wischupakuychu. Tayta Diosqa qayachkasunki. Este contenido busca revalorizar nuestra cultura e idioma ancestral a través de la música y el mensaje del Evangelio. Allin Willakuy, todos los domingos a las 6 de la mañana. Solo aquí por Betel, nos une. Hatunmi Diosninchik wawqiypani. Ñuqanchik kay Diospa wasinta hamunchik. Diosninchik alabaq, adoraq. Gloria a Jesús, aleluya. Chaynataq, chayllaman saludaykuni pastoranchita, gloria a Jesús, aleluya. Gloria a Jesús, chaynaqa wawqiypani. Diosman alabaykusunchik himnokunawan. Gloria a Jesús, maskaykuychik. Himno 95, gloria a Jesús, aleluya. Sunqumanta wawqiypani, gloria a Dios. Himno 95. Gloria a Dios, aleluya. Gloria a Jesús, aleluya. Maymanta risa, Diamanta asuykusa, tukuy sunqu willakuyku, llakillaypas paskariyku, mayumanchu Kallpallaymi chinkariwan, imaynata qarillasaq, Jesusllay, pimantaq risaq, yachaqmanchu apumanchu, manamá, manam qamllamanmi, Jesús qammi kuyawanki, huchallayta mayllawanki, almallaytam kallpachanki, chaymi hapipakamuyki. Yachaykunam pisillawan, kallpallaymi chinkariwan, imaynata qarillasaq, Jesusllay, pimantaq risaq, yachaqmanchu apumanchu, manamá, qamllamanmi, Jesús qammi kuyawanki, huchallayta mayllawanki, almallaytam kallpachanki, chaymi hapipakamuyki. Gloria a Dios, aleluya. Chaynallataq wawqiy pani kichaykuychik himno 134. Gloria a Dios. 134. Gloria a Jesús. Chuyay, chuyay Dios nillay, sapallaykim kapullawanki. Suma, sumaq Taytallay, tukuy nisqa pacha unanchaq. Gracias qamman kachun, Señorllay, chiqap kuyakullaykimanta. Chinkay. Mañawasqaykimanta. Ancha sumaq Diosnillay, kuyakuy taykullaway. Salvakuqmi Jesusllay, sapa punchaw yanapallaway. Gracias qamman kachun Señorllay, chiqap kuyakunaykimanta. Chinkaynanta richkapi pusallawasqaykimanta. Gloria a Dios, aleluya. Gloria a Jesús. Ñuqawanqa kaykamalla wawqiykuna, paniykuna, paninchik continuanqa. Gloria a Jesús. Gloria al Señor, aleluya. Bendito Dios. Sayarisun ñañaykuna, gloria al Señor. Kaypi kachkan Dios Taytanchik, bendito el nombre de Jesús. Aleluya, yupaychasun Dios Taytanchik, ñañaykuna, turiykuna, aleluya. Bendito el nombre de Jesús, aleluya. Intimanja manam riymanchu, killamanja manam riymanchu. Chay alabanzawan, gloria al Señor, aleluya. Ñuqanchik Dios Taytanchik, riqsikusqanchik uramanta, gloria al Señor. Muchas veces hamun kawsayninchikpi, gloria al Señor. Aleluya. Pero pimanta rinchikman, manam huklawmanchu, sino Dios Taytallanchikmanmi. Dios Taytanchikmi qawawanchik, yachan vidanchikta, gloria al Señor, aleluya. Chaynaqa yupaychasun, gloria al nombre de Jesús, bendito Dios, aleluya. Intimanja manam rimanchu, killamanja manam rimanchu, intimanja manam rimanchu, killamanja manam rimanchu, ichaqa risaqmi intipa waklawninkama, killapa waklawninkama, Jesuspa kasqanman. Ichaqa risaqmi Kachkanmi Dios Taytanchikpa wasikuna ruwasqan ñuqanchikpaq. Amén. Gloria al Señor, aleluya. Chaynaqa turinchik yon kurukunawan, gloria a Dios. Gloria al Señor. Amén. Gloria a Jesucristo. Dios taytanchik. Saminchasunkicha paykichikta wawqipani. Gloria al Señor. Amén. Ima sumaqmi kay Dios taytanchikpa. Amén. Wasimpi kayta wawqipaniyay. Amén. Gloria al Señor. Ima sumaqmi Dios taytanchikpa sutinta adora y alaba y gloria el nombre del Señor. Amén. Hamuranchik Dios taytanchikta sutinta yupaycha wawqipani. Amén. Hamuranchik Dios taytanchikta suma sutinta yupaychananchikpaq. Ama suyaychu wawqipani kaymanta qamta nisunaykipaq. Amén. Alaba yupaychay nispa. Porque hamuranchik kayman wawqipani Dios taytanchikta yupaychananchikpaq yapanchik. Gloria el nombre del Señor. Huqariy chaypi makikita y adoray. Adoray, gloria el nombre del Señor. Adoray tukuy sunquykiwan. Adoray wawqipani, si mana imatapas sintinki, inay adoray. Inay adoray wawqipani, porque importante ñuqanchik chaskinanchik chay río, chay yaku vidanchikpi. Hatun hatun kawsaq hamunanpaq vidanchikman. Necesitanchik chay yaku vidanchikpi wawqipani. Necesitanchik Dios taytanchikpa presencianta puntaman rinanchikpaq. Necesitanchik Dios taytanchikpa atiyninta puntaman rinanchikpaq wawqipani. Manachu qam hamuranki Dios taytanchikta adoranaykipaq? Imarayku hamuranki kayman? Imarayku dejarunki tal vez trabajuykita hamunaykipaq kayman? Imarayku wawqipani tempranumanta corriranki kayman? Imarayku runata qawanaykipaq? Gloria al Señor, imapaq hamuranki kayman? Runaraychu, wawqiykiraychu, paniykiraychu, imarayku hamuranki? Ñuqa hamurani kayman Dios taytanchikpa presencianta sintinaypaq. Porque munani paymanta umastaraq. Munani waqayta qayllanpi. Munani presencianta sintiyta. Munani atiyninta munani. Chayrayku hamurani. Sutikita yupaychanaypaq. Sutikita hatunchanaypaq. Sutikita Dios taytayay hatunchanaypaq. Aleluya. Aleluya. Gloria al Señor. Aleluya. Dios taytanchikpa palabranpi nispa wawqipani chaypi adorasun Dios taytanchikta huk ratuchaya. Huk ratuchaya wawqipani. Dios taytanchikqa manam qawanchu imayna qam pachakunki. Imayna hamuranki chayna chaytaqa Dios taytanchik manam qawanchu. Si allin pachayuq o manam chaytaqa Dios taytanchikqa manam Dios taytanchikpa puntanpiqa manam valinchu. Dios taytanchikqa puntanpim valin wawqipaniki qami ñuqa hamunanchikpaq huk sunquwan alabananchikpaq payta. Aleluya. Kaypim kachkanki. Kaypim kachkanki. Jesucristo. Kaypim kachkanki. Kaypim kachkanki. Kaypim kachkanki. Jesucristo. Kaypim kachkanki. Huktawanni. Kaypim kachkan. Waqakuy Dios taytanchikpa qayllanpi. Si qammi ninki Dios taytanchikpa palabranpi. Siskallapas o kinsallapas sutiypi kanqa chaypi kasaq nispa nin. Si qammi ninki chaypi entonces ni Dios taytanchikta. Taytay tukaykuway. Taytay chuyanchaway. Taytay waqachiway. Presenciaykiwan. Tukuy. Llamkaykuway huktawan. Huktawan hamuchun atiniki. Espirituykim kaypi rimapayawachkan. Espirituykim Adoray Dios Taytanchikta. Chaypi muyuchkan Dios Taytanchikpa presencia. Chaypim kachkan Dios Taytanchik presencia. Si qam adoranki tukuy sunquykiwan, si qam kichanki sunquykita Cristo yaykunqa. Chaymi Aleluya. yachani kaypi Kasqaykita Cristo kaypim kachkanki Cristo kaypim kachkanki. Espirituykim Kaypi rimapayawachkan Espirituykim kaypi Puntapayawachkan Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Chaymi ñuqa Yachani kaypi kasqaykita. Chaypi upayay y adoray. Sunquyki rimachun, espirituyki rimachun, almayki rimachun chaypi. Yuyari maylawmanta Dios Taytanchik hurqurusunki. Y adora Dios Taytanchikta. Wakyay cruzpi Cristom ñakaripuwarqa nin chay alabanza. Kawsaq Diospa sapan churinmi rantiwarqa. ¿Sabes maylawmanta Dios Taytanchik hurqurusunki? Llapa familiaykimanta wawqipani Dios Taytanchik qamta o qampi ñawinta churarun. Imarayku wawqipani qam achki kanaykipaq, kachi kanaykipaq kay pachapi familiayki. Gloria al nombre del Señor puntampi. Adorasun yupaychasun tukuy sunqunchikwan wawqipani. Dios Taytanchikpa palabran allin chaskinanchikpaq sunqunchikpi. Gloria al Señor. Wakyay cruzpin Cristo ñakari puyawarqa. Kawsaq Diospa sapan churinmi rantiwarqa. Ñuqa rantipim Cristo wañurqa kuyakuwaspa. Chaymi kuyani tukuy sunquywan kawsakunaypaq. Wakyay cruz. Gloria a Jesucristo ima sumaqmi wawqi pani. Cuando verdaderamente hamunchik Dios Taytanchikta, o Dios Taytanchikta maskaq, gloria al nombre del Señor. Kutikunchik wasinchikman kusisqa, kallpanchasqa wawqi pani Dios Taytanchikpa presencianwan. Gloria al Señor, amén, paninchik Cecilia, amén, continuanja kay cultunchikta, gloria al Señor. Gloria al Señor, aleluya, bendito Dios. Gloria al Señor, aleluya, bendito Dios. Kunan horas chayaramun, gloria al Señor. Dios taytanchikpa ña qillqan uyarikunanchik, ñañaykuna turiykuna, gloria al Señor, yupaycharunchik Dios taytanchikman. Aleluya, gloria al Señor, ñuqapaqqa huk hatun bendición. Gloria al Señor, michiqninchik Esther Castillo. Gloria al Señor, pay ñawpaqman Dios taytanchikpa qillqanman. Amén, gloria al Señor, kaykamaya ñuqawan, bendito Dios. Amén, Pastor Esther. Gloria a Dios. Aleluya. Dios taytanchikman kachun gloria, ñañaykuna, turaykuna. Amén. Dios taytanchikman kachun gloria, alaba y uninchikta. Kaypi rikukun tayta Diosninchik. Amén. Aleluya, un abrazo para todos. Tayta Dios saminchasunkichik, llapaykichikta. Amén. Ima sumaqmi huñunaykukunchik Diosninchikpa qayllanpi. Kaypim Diosninchik. Amén. Kaypim taytanchik. Kaypim kuyaqninchik. Kaypim Apu Dios, kawsaq Dios. Aleluya, payman kachun gloria. Makichaykita uqari, hinaspayki niy taytay kuyaykim. Y releve y asima arriba que. Kuyaykim papallay Diosllay. Hatun Dios, kawsaq Dios, sapallaykim kanki. Chuya Dios, Chuya Dios, aleluya. Kaypim kachkanki. Kaypim kachkanki. Jesucristo. Kaypim kachkanki. Kaypim adoray, adoray Tayta Diosta. Kaypim kachkanki. Jesucristo. Kaypim kachkanki. Espirituykim kaypi rimapayawachkan. Espirituykim kaypi parlapayawachkan. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Espirituykim kaypi rimapayawachkan. Espirituykim kaypi parlapayawachkan. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Adoray, adoray Tayta Diosta. Chaymi Ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Espirituykim kaypi rimapayawachkan. Espirituykim kaypi parlapayawachkan. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Chaymi ñuqa yachani kaypi kasqaykita. Cristo, kaypi kachkanki. Cristo, kaypi kachkanki. Ari taytayni kaypim kachkanki. Aleluya. Y releve. Kuyaykim papallay, hatun Dios. Gracias kachun hanman. Gracias kachun hanman, taytallay. Hanmi mikuchiwankiku, kawsachiwankiku. Hanmi kanki hatun Dios, kuyapayakuq Dios, llakipayakuq Dios. Saminchay wawaykikunata saminchay. Llaqtakunapi taytay hampuni yanapay. Manam kanchu pipa yanapaqniyku. Ham sapallayki. Jesucristo de Nazaret. Oh Dios, taytallay, apu Dios, kuyakuq Dios. Gracias taytay, makiykipi churakuniku. Gracias taytallay. Amén, gloria a Dios. Amén. Qamkunapa saludanakuychik. Kikiykichik saludanakuychik. Amén. Aleluya. Gloria a Dios. Amén. Hinaspapas saludanchik, rimakuykunchik, napaykunchik, llaqta masinchikkunata. Amén. Arequipa lawta, Cusco lawta, Huancavelica, Andahuaylas, tukuy Bolivia, may chayasqanchikman, Tayta Dios saminchachun runa masinchikta, kay runa simi rimaqkunata, especialmente quechua rimaqkunata, Tayta Dios saminchachun, kusisqam rikukuchkanchik ñañaykuna, turaykuna. Amén. Haykan kusisqa. Gloria al Señor, kusisqam rikukunchik. Ari hayna punchaw pasarun huk acontecimiento, aw? Imam pasarurqa hayna punchaw? Yachankichikchu ima pasakusqanta, quechua rimaqkuna? Mana yachankichu. Kunan ñuqa nisqayki ima pasakusqanta. Karqam ñuqanchikpa presidentinchik Pedro Castillo. Pero manañam kunanqa. Amén. Imataq pasarun chay runawan? Imam pasarun? Qarqurunku, imanasqan qarqurunku, qarquchikun. Qullqi kuyasqanrayku, llullakusqanrayku, millaypi predica, millaypi mana allinpi kay gobiernasqanrayku. Ñuqanchikta quechua rimaqkunatapas engañawasqanchikrayku. Kay quechua rimaqkunata masta engañan. Amén. Chay, aleluya, chay filosofía manam kanchu Dios, niqkuna comunistakuna, izquierdakuna, pobrewanmi kachkani, wakchawanmi kachkani, yanqam chaykuna. Chaymi Cristopi ñuqanchik hapipakunanchik. Chaymi Diosninchik rikuchiwanchik ñañaykuna. Rikuchiwanchik imayna suwakuna, ima Tayta Diosmi oportunidadta qun runakunaman gobiernananpaq. Chaymi nin qillqanpi, paymi churan reyta, hinaspapas quitan reyta. Ñuqanchik kusikunchikmi kay ñuqanchikwan Tayta Dios vidanchik kasqanta. Amén. Quizás kay runa apanman karqa Venezuela hinata, Cuba hinata, kay Perú llaqtata, pero Taytanchik mana ñuqanchikta guardaykuwarqanchik, mañakusqanchikrayku. Chaymi ñuqanchik mañakunanchik llaqta masinchikkunapaq, aleluya, kay runa simi rimaqkunapaq. Amén. Mañakusunchiktaqya, aleluya, kunan presidentaña, warmiña presidenta, Dina Boluarte sutiyuq. Amén. Aleluya, paymi Apurima llaqtamanta, Chalhuanca nisqanmanta. Entonces seguramente quechuatas pay yachan. Entonces kay mensaje chayachun Palacio de Gobiernoman, amén. Allinta gobierninanpaq, ama paypas wikutichikunanpaq. Sichu payman allinta ruwanqa, wischunqakuya. Pim ñuqanchikta cristianokunaman pipas wischuyta atiwachwanchu. Kay ñanpiqa segurum Cristonchikwan purinchik. Ñuqanchikpas allinta ruwaspa, chuya sunqu kaspa, Tayta Diospa makinpi allinta purispa. Sichu ñuqanchik munasqanchikman purisun, piña piñallaña, kayna llullakuspa, imatapas rimasun llutanta, Tayta Diospas wikutiwasun. Gloria al Señor, aleluya. Amén. Chaymi ñuqanchik mañakunanchik kay musuq presidentanchikpaq, Dina Boluarte sutiyuqpaq. Amén. Mañakunanchik ñañaykuna. Taytanchik Romanos librupi niwanchik, apóstol Pablo nin mañakuychik gobernantikunapaq. Hinaspapa ñuqanchik yachananchik, mana ñuqanchikpa enemigunchikqa aychachu, tulluchu mana. Mana allinkuna, saqrakuna, demoniokuna ñuqanchikpa contranchikpi sayarin hinaspapas chay demoniokunam engañan, aleluya, pitapas, kachun apu, wakcha pitapas, yachayniyuq, profesional, presidente, congresista, pitapas. Amén. Chaymi ñuqanchik munanchik kay Perú llaqtata Tayta Diosninchik gobiernananta. Amén. Allin kawsakunanchikpaq, ñañaykuna, Manam chay políticamanta rimaychu, sino rimananchik, aleluya, yachananchik, ñuqanchik kanchik ciudadano, maypi sayasqanchikta pim presidentenchik chaykunata yachananchik, mañakunanchikpaq ignorante kachwanchu chaymantaqa. Amén. Gloria a Dios. Hinaspapas manam rimananchu ima kayna ari clarum kachkan imaraykum pay wichuchikusqan. Amén. Aleluya. Chaymi nin Dios ninchik, Tayta Diosqa ima pakasqata ruwasqatam rikuchiwanchik. Rikuchiwanchik ñañaykuna. Amén. Pakasqata pakaspalla kayta ruwarusaq, suwarukusaq, huk punchawmi hamunqa, Tayta Dios ninchik rikuchiwasun mana allin purisqanchikta. Amén. Principalmente chayamuchkan juicio final. Chay juicio finalpiqa manam pipas escapakunqachu. Chay juicio finalpim llapachallan runakuna chayanqa. Amén. Ñuqanchik suyachkanchik Cristonchikta. Ñam ñuqanchik salvuña kanchik, huchanchikta saqirunchikña. Ñuqanchikqa manam chayasunchu juicio finalman. Pim chayanqa juicio finalman, mana huchanta wanakuspa wañuqkuna. Hamunqa resurrección de muertos. Mana wakinkuna chayta munankuchu uyarikuyta. Pero kanqam resurrección de muertos. Hatarimunqam runakuna huktawan kawsarimunanpaq. Juicioman yaykunanpaq. Chaymi allinta kawsakunanchik kay pachapi. Amén. Allinta kawsakunanchik. Imanasqa mana allintachu kawsasun? Si Tayta Dios palabran sapa punchaw ñuqanchikta rimapayawanchik. Pikunam yaykun mana allin kawsayman? Rebeldekunaya. Mana kasukuqkuna. Gloria kusatukuqkuna. Ñuqanchikqa Tayta Diospa llaqtanmi kanchik, ñañaykuna. Amén. Gloria a Dios, aleluya. Amén. Napaykamuwanchik, rimakuykuwanchik, Alfonso Guamán, haykam kusikunkichik, Alfonso Guamán, Néstor Maraza, Flor Miranda, Orlando Pino, Andrei Auria, Tayta Dios aminchachun, Frank Fuentes, Lourdes Buleje, Dominga Chino, Arequipa Laumanta, Miriam Anco, Bernardina Escobar, Gloria a Dios, amén, paypas hawakamuchkan, kay redes sociales nisqanmanta. Achkam paykuna kachkan ñuqanchikwan redes sociales, amén, rimaykakamuwanchik chay ukumanta. Mana chayamuyta atinkuchu, kapachik unquchkan, imaya pasachkan. Pero hamni, gloria a Dios, wasimpi kasqan, wasimpi kas, Diosninchikpa wasimpi kasqayki rayku. Amén. Kunanmi ñuqanchik hawasunchik, imayna ñuqanchik Tayta Diospa qillqanta chaskikuspanchik wakinman wawanchikkunaman willakunanchikmanta. Amén. Aleluya, kichaykusun Salmo 78. Amén. Salmo 78. Kaypim kachkan suma sumaq yachachikuy, chaymi ham alabanayki Tayta Diosta. Sichu ham kay mensajepi alabanki Tayta Diosta, adoranki Tayta Diosta sunquykipi manam puñuy hamunqachu. Wakinkunam hamunku tiyaykuq puñurunku, pero chayqa manam agradanchu Tayta Diosman. Aleluya. Salmo 78, ñachu. Amén. Salmo 78. Ninmi kaynata Diosninchikpa qillqan. Kaypim Tayta Dios riman kaynata. Tayta Dios rimanchu, ari rimanmi. Riman kay qillqanwan. Bibliam paypa simin. Yachay chayta. Bibliam paypa simin. Wakinkuna mana manchakunku Biblia kichaykuyta. Pero ñuqanchikqa kuyanchikmi. Bibliata Tayta Diospa siminta hinaspan hawanchik. Amén. Uyarikunchik hinaspa kasukunchik. Ninmi kaynata Diosninchikpa qillqan, Diosninchik Jehovapa sutinpi, Señorninchik Jesucristopa sutinpi, Chuya Espiritunpa sutinpi. Ninmi kaynata, kuyasqay llaqtallay, pimanmi rimachkan? Llaqtanman. Pim llaqtan? Ñuqanchikmi kanchik paypa llaqtan. Kuyawanchikmi. Chaymi nin kuyasqay llaqtallay. Yachachikuyniyta uyariy. Rimapayasqayta kumuykuspa uyariy. Rikchanachiykunata ñuqa rimarisaq. Ñawpaqmanta pakasqa kaqkunatam rimarisaq. Chaykunataqa uyarispam yacharqaniku. Ñawpaq tayta mamaykum willawarqaku. Nichkan ña huk profeta. Chaykunataqa mirayninchikkunamanpas mana pakaspam willananchik. Hamuq miraykunamantapas, miraykunamanpas Tayta Diospa atiyninmantam willasunchik. Admirakuypaq ruwasqankunamantam willasunchik. Jacobmanmi kamachikuyta qurqa. Israelmanmi allin kawsakuyta yachachirqa. Ñawpaq taytanchikkunatam mirayninkunaman yachachinanpaq kamachirqa. Chaynapi hamuq miraykunapas yachanankupaq. Paykunapas mirayninkumanta mirayninkukama yachanankupaq. Diosllapi hapipakuspa. Maypi hapipakuspa? Diosllapi hapipakuspa paypa ruwasqankuman ama qunqanankupaq. Paypa ruwasqankunata ama qunqanankupaq. Kamachikuyninkunata kasukunankupaq. Manaña ñawpaq taytanku hina kanankupaq. Ñawpaq taytankuqa mana kasukuq, mana yachayniyuq, Diosta qhipanchaq iskay yuya runakunam karqaku. Taytay Diosllay, aleluya, qanman kachun gloria, qanman kachun alabanza. Rimapayay llaqtakunaman kunan taytay. Aleluya, qanman kachun gloria, qanman kachun alabanza. Taytay yupaychaykim. Taytay Diosllay, qanmi kaypi yachachiwankiku, rimapayawankiku. Wischuy supayta mana allinta, libertay almakunata, sanuyachiy almakunata. Taytay allin kawsayman apawayku. Aleluya, sasachakuy tiempopi rikukuniku. Pero qanmi ñuqaykuwan taytay. Llaqtaykiwanmi hamrinki taytallay. Qanmi waqaychawankiku. Qanmi yachachiwankiku. Qanman kachun gloria. Qanman kachun alabanza. Amén. Tiyachaykuychik ñañaykuna, turaykuna. Aleluya. Kaypim Diosninchik rimapayawachkanchik qillqanmanta, kamachikuyninkunamanta. Ña watan watan, aleluya, ima nishun, miray, miray, miraykuna, generación, miraykuna, miraykuna, miraykuna pasarun. Pero chay miraykunamanta, aleluya, Tayta Diosninchik, aleluya, rimapayarqa profetankunaman, aleluya, kamachiqkunaman, Tayta Dios akllasqanman, llaqtaman kay qillqa rimananpaq. Imaynam kunan tiempokunapas Tayta Dios uqarichkan siervonkunata, siervankunata, ama runakuna chinkananpaq, runakuna kay qillqata chaskispa, ama sapallankupaq waqaychananpaq, sino uy, aleluya, wawankunaman willananpaq, mirayninkunaman. Kunan tiempopi kachkanchik miray kachkanchik, miray, miraykuna kachkan. Amén. Achkallaña wawakuna, jovenkuna, adolescentekuna. Qamkunapa kan wawaykichik taksacha, adolescente, joven. Haykataq wawasapa kankichik qamkuna? Paykunam hatun responsabilidad ñuqanchikpaq. Kaypi kachkan especialmente yaqa achka caballero, achka damakuna. Aleluya. Pero kachkantaq wawakunapas, kachkantaq jovenkunapaq. Pero hatun responsabilidadmi ñañaykuna kay Diosninchikpaq qillqan Tayta Dios quwasqanchik. Kay qillqaqa mana yanqallachu. Kay qillqaqa sunqunchikman churaspam ñuqanchik, aleluya, waqaychananchik. Waqaychaspanchikmi yachachinanchik wawanchikkunaman. Ninmi chaynata Tayta Dios. Imapaqtaq yachachinanchik? Kay qillqam hatun atiyniyuq. Kay qillqam ñuqanchikta guarda waqaychawasun ama millay huchaman yaykunanchikpaq, ama penqayman yaykunanchikpaq. Qawachkanchik kunan tiempo, por ejemplo, ¿no? Presidentenchik, ex presidente Pedro Castillo. Imataq pasaron kay runawan? Kay runa humilde wasipi formakurqa. Wakcha hina paykuna karqa wak Cajamarca, Chota nisqanpi. Amén. Tayta mamayuq. Aleluya, pero allinta kawsakuchkaspam kay mundopi pierderon. Paykuna riqsirqa Tayta Diosta, pero pim pim masyarun qullqi. Hatun tukuq hinaspa qullqi kuyaq. Chaymi Tayta Diosninchik nirqa, manam ñuqanchik servichwanchu Tayta Diosta qullqita kuyaspa. Iskay runataqa manam kuyachwanchu. Mundota Tayta Diosta o mundota iglesiata Tayta Diosta taytata taytacha mamachata o saqrata manam kuyachwanchu. Ñuqanchikqa kuyananchik Tayta Dios, kawsaq Dios, kay tukuy ima unanchaq Dios, paytam ñuqanchik kasukunanchik, uyarinanchik. Imapaq wawanchikkuna, mirayninchikkuna paykunapas allinta kawsananpaq hinaspa kay pachapi runakunata yachachinanpaq, ejemplo hina kananpaq. Imataq qam kanki kay mundopi? Ñuqanchikqa kanchik Tayta Diospa iglesian ejemplo hina. Ñuqanchikqa manam chapukunchikchu drogapi, manam chapukunchikchu suwakuypi, manam chapukunchikchu, amén, aleluya, llullakuspa maymanpas runakuna qawananchikpaq, mana. Ñuqanchikqa Tayta Diospa makinpim kawsanchik. Ñuqanchikqa Tayta Diospa nisqanman hina kawsanchik. Tayta Dios llakipayawaspanchikmi vidanchikman chayaramun. Tayta Diosninchik llakipayawaspanchikmi yachaykachiwanchik paypa qillqanta. Hinchaymi ñuqanchik ninanchik, gracias Taytay. Haykam qamkuna niwaqchik, gracias papallay. Yachaykachiwanki, riqsiykachiwanki, imaraq viday kanman mana qamta riqsispa. Pero achkam evangelicokuna, achkam kay movimiento misión nisqanpipas, kay ukupipas kachkan, tiyachkanku, mana taytayuq hina, mana Diosniyuq hina. Sutiriqsilla ansapakuchkanku, kachkanku milla rabiasqa, mana adorankuchu Tayta Diosta, chayaykamunku, fracasulla, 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 llullakuylla, rimakuylla, chiqnikuylla. Manam chayna purichwanchu Tayta Diospa. Niy chay ñañaykita, hawa imaman hamuchki. Gloria kachun Diosninchikman. Imamanmi hamunchik kay Diosninchikpa wasinman. Tayta Dios qillqan uyarikuq. Tayta Dios alabaq ari, pero ma alabankichu. Chaymi Tayta Dios nin kaypi, kuyasqay llaqtallay, yachachikuyniyta uyari. Yachachikuyniyta uyari. Sichu ñuqanchik uyarikusun kay yachachiyta allinninchikpaqmi. Kay yachachikuyta yacharuspanchikmi wawanchikkunamanpas rimapayasun. Willkaykimanpas rimapayanki. Chaymi willkayki wawayki allin kawsayman yaykunqa. Chaynachu Felipe, aw? Alabay Tayta Diosta. Rimapayasqayta kumuykuspa uyariy. Rimapayasqayta kumuykuspa. Sichu kan interés, amén. Pipas nisun kayta, secretopina, ima ninki? Kumuykunchik. Allinta entiendenapaq. Quizás mana qam sunquykiwan uyariyta munankichu, tiyayku. Ima imatapas rimachun ya. Chaymi sutin falta de temor de Dios. Sichu kaypi kachkan, wakpi kachkan, achkallaña runakuna, mana Tayta Diosta manchakunchu, mana Tayta Diosta respetanchu, chayqa manam Diospachu. Chayqa saqrapam. Aunque kamunqa, iglesiaman hamunqa, tiyanqa, manam Diospachu. Diospa llaqtanqa kumuykuspam uyarin. Ari taytay, gloria kachun qamman, yachachiway masta, alaban Tayta Diosta. Aleluya. Manam puñunchu Tayta Diospa templonpi. Manam pensamienton huklawpichu. Manam pensamiento kunan kay tukurunqa temprano, manam vigiliaman quedasaqchu, mana ñuqaqa samanaymi, mana ñuqa kaytam ruwanay, mana. Uyarichkan palabrata, yachachinanpaq, sunquwan uyarichkan. Necesario ñañaykuna Diosninchikpa qillqanta sunquwan uyarina. Imayna ñuqanchik uyarinchik tayta mamanchikta sunquwan kasukunapaq. Pitaq mana allintachu uyarin ni taytanta mamanta? Pikuna, rebeldekuna. Amén. Castellanupi malcriados. Imanin chay, amén. Quechuapi mana ñuqa ancha yachanichu chay malcriado, sinvergüenza, chay imachinina quechuapi. Mana kanchu vergüenza. Vergüenza. Mana pinqakuq, mana kasukuq. Sinvergüenzari? Mana pinqakuq, qarawuya. Qam kaqlla qarawuya. Imaynapas. Imatapas rimachu. Che. Wakin quechuakuna chaynam. As. Wakin quechuakunaqa humildekunam, miskikuna, suma sumaqkuna nin. Pero millay millay wakinkuna, chachallaw, manchapa. Pero wakinkunam ari dulce, allin, sumaq. Manam qam qarawuya kawaqchu Tayta Diospa qayllanpi. Humilde kanayki, manso kanayki Tayta Diospa qayllanpi. Uyarikunayki Tayta Diosta. Qampaq kachkan hatun responsabilidad yachachinayki. Ama wawayki kayna kay munduman yaykuspa pinqaypi. Kay mundupi ñakarinku qullqisapakuna. Hinaspapas wañunku huchapi, wiña wiñaypaq ñakarinqaku infiernopi. Sichu kaypi ñuqanchik kasukusun Tayta Diosta, kusikusun kay pachapi, hinaspa wiña wiñaypaq kasunchik Tayta Diospa qayllanpi. Wiña wiñaypaq. Allinchu kay ñan ñañaykuna turaykuna. Allinchu Tayta Diosta uyariy icha manachu. Uyariy. Qampa wawaykikunapas, aleluya, kasukusunaykipaq. Wawaykunapas uyarisunaykipaq. Uyariy. Aleluya. Rikchanachiykunatam rimarisaq. Ñawpaqmanta pakasqa kaqkunatam rimarisaq. Imataq pakasqa ñawpaqmanta? Tayta Diospa atiynin, Tayta Diospa qillqan, pakasqa runakuna, religiosokuna pakarun, mana ninchu Diosninchikpa nisqanta. Riqsiniku religionta, qamkuna yachankichikku religionta. Rimanku pimantapas, taytachakunamanta, mamacha Mariamanta, imatapas rimanku. Llutankunata, purgatoriomanta, celibato, imakunata, llutankunata rimanku. Para mana rimankuchu Diosninchikpa qillqanta. Chaymi nin, kayta ama pakasqa kachunchu. Ñuqanchikmi, uyarichkankichu Felipe? Ñuqanchiktam Tayta Dios akllaykuwanchik kay qillqa rimananchikpaq. Kay qillqata rimaspanchik Tayta Diospa mirayninkuna salvo kananpaq, yachayniyuq kananpaq, ama millay runa kananpaq, ama iskayuya kananpaq, ama suwa kananpaq, ama layqa kananpaq, ama quechuapi imataq ama borracho, machaq runa kananpaq, ama machaspa warminta takananpaq, ama machaspa wawankunata manchachinanpaq. Chaypaqmi kay qillqa. Allinchu icha manachu kay qillqa? Allinmi. Alabasun Taytanchikta, alabasun. Chaykunataqa uyarispam, aleluya, profetakuna, reykuna, ñuqanchik, imanasqataq ñuqanchik vidanchikta cambiarunchik? Kay qillqata uyarispanchik. Kay qillqata kasukuspanchik. Haykataq vidaykichikta cambiarunkichik ñañaykuna turaykuna? Haykataq chiqapuni victoriapi kachkanki? Ciertochu victoriapi kachkanki, icha curvatasqa kachkanki, milla, piña piñallaña, rabiasqallaña, curvatarusparaq, sumaq pachasqaraq. Amén. Hinaspa sunquykipi, Imapaq shamunipas. Yanqa shamuni. Cargota maskachkani nispa. Kaypiqa manam cargota maskanachu. Kaypiqa Cristota maskanayki, Chuya Espirituta maskanayki, allin kawsayta maskanayki. Ari, qullqita maskachkani. Wakinkunam nin, pastorkunan ganan achka qullqita. Pastor kayman. Ya, kayari, kayari. Kayari pastor, imanasqa mana pastor kankichu? Kayqa manam runapa ruwasqanchu. Pastor kayqa Tayta Diospa hayasqanmi. Tayta Diospa churasqanmi. Ari wakinkuna kikinku churakunku. Ay, ñuqa ima kay movimiento llumpay control kachkan, kaypiqa llumpan controlanku. Ñuqa churarusaq wasiyta, alquilarusaq, chaypi ñuqa churakusaq iglesiata. Pipas ama controlawachunchu. Diezmo ofrendakuna ñuqapaq, wasiyta ruwakunaypaq, negocio ruwakunaypaq. Chaynan churakunku achka. Chaykunapam sutin, iman sutin? Suwa lobo rapaz. Lobo rapazkunan achkallaña kachkan llaqtakunapi, kay Lima llaqtapipas. Churarukunku iglesiata qullqirayku. Pastor tukuspa, sierva tukuspa. Manam kaypiqa chaynachu. Kaypiqa kuyananchik palabrata, hinaspa vidanchikta cambiananchik. Willananchik llapallan riqsisqanchikman, principalmente wawanchikkunaman, mirayninchikkunaman. Mirayniykichikman willaychik. Aleluya. Yachachunku paykunapas. Kay pakasqa kaqkunata wakinkuna manam yachanchu, ñañaykuna. Qam niykunki, Dios te bendiga. O Tayta Dios saminchasunki. Maypitaq yacharanki chay rimayta nispa. Huk vez ñuqan saludaykuni chaynata. Tayta Dios saminchasunki huk runata. Ima? Ima rimaytaq chayqa? Maypitaq chayta yacharunki? Chayqa lenguaje cristiano. Tayta Diospa wawankunam nin, Tayta Dios saminchasunki. Ñuqaykuqa kay pachapi kachkaniku runakuna saminchanaykupaq, nispa. Qamri, imapaqmi kay pachapi kachkanki? Imapaqmi kay pachapi rikukunki? Alabay Diosninchikta. Runa masinchik saminchananchikpaq. Gloria a Dios. Munanmi Diosninchik chayta. Chaymi ñuqanchik uyarirqanchik. Aleluya. Pim willawarqanchik? Ñawpaqkuna. Tayta mamanchik a veces siervokuna willawarqanchik. Mana yachasqanchikta Tayta Dios usaykurqa hinaspa yachaykachiwanchik. Imaynan kunan yachachiwachkanchik. Yachachkanchik ñañaykuna, turaykuna. Chaykunata yachaspa mirayninchikkunaman mana pakaspa willakunanchikpaq. Hamuq miraykunapas Tayta Diospa atiyninmanta willasunchik. Admirakuypaq ruwasqankunamanta willasunchik. Tayta Diosqa ruwan ñañaykuna, turaykuna admirakuypaqmi. Vidaykipi ruwarqachu Tayta Dios admirakuypaq? Ñuqapa vidaypi Tayta Dios ruwarqa admirakuypaq. Vidayta cambiaykurqa ñañaykuna. Saminchaykuwan, allin kawsayman apaykamuwan. Mana qillqata riqsichkaspa ñuqapas imaynam tayta mamayku, tayta mamay costumbren karqa. Paykunatapas manam pipas yachachirqachu. Paykunapas quizás nacerqa chay taytacha mamachawan, costumbre, costumbre, costumbre nispanku. Amén. Chayna nacisqa, pero llaki llaki karqani. Waqaspa puriq kani. Mamay wañukusqanrayku. Taksachalla 10 watachayuq manaña mamayuq. Huerfanita kaspa waqaq kani. Gloria a Dios. Pero sunquypi karqa llaki. Pero Cristonchik chayaykamurqa, chay llakita wischurqa. Llakiqa manam Tayta Diosmantachu. Tayta Diosmantaqa kusikuy. Chay llakikuna, chay sasachakuykuna hamun mana allin saqramanta. Millay Satanasmanta uyarichkankichikchu. Chaymi qam uyarinayki kay qillqata. Diosninchikqa, aleluya, vidaykita cambianqa. Diosninchikqa Aleluya. Hatun yachayniyuqtam churasunki mirayniykiman qampas willanaykipaq. Mirayninchikmansi willananchik admirakuypaq Tayta Dios ruwasqanta. Por ejemplo, qamkuna willakunaykichik, nisunkichik waykuna, imaynanpitaq kay templota qamkuna rantirankichik? Imaynataq kay sumaq templota, mamay, nisunki. Qam ninki, Tayta Diosmi ruwarqa. Tayta Diosmi kicharqa. Ñakarirqaniku kay patan patan purispa llakipi karqaniku. Pero Tayta Diosmi punkuta kichaykurqa. Imaynanpitaq qam, mamay, cristiano kanki? Imaynanpitaq qam cristiana kanki? Tayta Diosmi rimapayaykuwarqa. Qillqanmi chiqap, qillqanmi ñuqa iñikurqani, uyariykurqani qillqanta. Imaynataq chay qillqan? Chay qillqaqa Tayta Diospa nisqanmi. Uyarikunayki, chaymi saminchawasun. Pay sapallanmi saminchawasun. Willakunayki, paykunapas ama huchapi purinanpaq. Paykunapas allin kawsaypi kawsananpaq. Aleluya. Pay kay ñanqa ñañaykuna allin kawsananchikpaqmi. Jacobmanmi kamachikuyta qurqa. Pimanmi qurqa kamachikuyta? Israel llaqtaman. Manaraq Israel kachkaspan paypa sutin karqa Jacob. Jacob. Jacob karqa Abrahampa willkan. Abraham, Isaac y Jacob, patriarcakuna. Entonces Jacob karqa ambicioso. Munarqa kay pachapi apu kayta Jacob. Hinaspa engañarqa wayqin Esaú sutiyuqta. Quway, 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 quway. Kay mikuynintam vendisqayki. Rantiway mikuyta. Amén. Saykusqa hamuruptin provecharukun pay. Qammi kanki mayor, qam ñawpaqwan nacerqanki, chay hatun bendicionmi qamtam saminchasunki taytanchik Isaac. Pero ñuqa ya mayor kasaq, mellizo karqa paykuna. Pero Jacobqa hamurqa qhipataña. Primero wawa karqa Esaú. Pero payqa hasta chay ukumantapas hermanonmanta chay talenninmanta hapiykuspas nacesqa. Amén. Munarqa primero kayta. Hermanonta nirqa, ñuqa munani kayta. Primero wawa ñuqa munani. Ay, hukwan ñuqata, huwaylla mikuyta. Ciertochu? Huwankichu? Ari, qammi kanki primero. Perdieron bendicionta Esaú. Chay Jacobmanta rimachkan. Pero Jacob karqa llulla. Amén. Kay pacha hawaq karqa. Pero Tayta Diosta mañakurqa vidan cambiananpaq. Chaymi historiapi nin, huk tuta sumaqllaña lucerokunapas akchichkaptin, aleluya, pay mañakurqa. Manchakurqa turin o wayqin Esaúta. Por engañasqanmanta pay qatikachasqa karqa. Kananchiki wañuchiwanqa wayqiy nirqa. Hinaspa nirqa Tayta Diosta, Taytay, saminchaway, cambiay vidayta. Manam ñuqa tupayta munanichu wayqiywan kayna. Kay sunquy mana allinchu, kay viday mana allinchu nispa. Gloria a Dios, aleluya. Hinaptinmi huk ángel hamurqa. Hinaspa chaypi paywan karqa. Paysi chay batallasqa. Hapirukusqa chay pachanmanta. Hinaspa nirqa Jacob, saminchaway, saminchaway. Imakunataya mañakurqa. Bibliapi nin saminchaway. Ña akchichkanña, dejawayña, manam dejasqaykichu. Manachu qam saminchawanki, manam dejasqaykichu. Imaynaraq fuerzan karqa. Fuerte fuerteta hapirukurqa. Hinaspa golpeta qusqa ángel. Kay ima sutin kay cinturanpas pakirukusqa. Pero hinalla hapipakusqa. Kaynallaña kaspa saminchaway. Yacharqa Jacob pi saminchananta. Ñuqanchikpa yachananchik pi saminchawananchikta. Fuerzapi hapikunanchik. Taytay saminchaway. Atiyta hapinanchik. pay saminchawananchikpaq, vidanchikta cambiananpaq, ama wañu wañu purinanchikpaq, ama huchapi iskayuya purinanchikpaq, ama millay kawsayman yaykuspa huchapi wañuspa infiernoman chayananchikpaq, ama pinqaypi rikukunanchikpaq. Achkam pinqaypi rikukunku evangelicokuna. Evangelicokunapas achkam carcelman richkanku. Suwakuspanku, llullakuspanku. Chaymanta ñuqanchik cuidakunanchik. Alabananchik Tayta Diosta, yupaychananchik Tayta Diosta. Imamantam vidanchik allin kawsayman yaykunqa? Qillqata uyarikuptinchik. Qillqatam uyarikunanchik. Wasiykipi leenayki qillqata, umaykiman churanayki, pero manam kasukuchkankichikchu. Haykam kasukuchkankichik? Wakinkuna nin kaynata. Kasukuchkankichu? Imataq chay? Iman sutin chay? Mana manchakuy Tayta Diospa kanchu. Mana kanchu manchakuy, mana kanchu presencia, mana kanchu imapas. Wanakuy chaymanta ñañallay turallay manam chayna kawsachwanchu. Tayta Dios makinpiqa fuerzatan hapikunanchik, atiytan hapikunanchik. Chayaramuspaqa ñam Jacob hina hapipakunanchik Tayta Diosman. Taytay saminchaway. Taytay saminchaway ninayki. Taytay saminchaway. Manam kayna kayta munanichu. Mana kanchu autoridad, mana kanchu victoria trabajoykipi, ni siquiera como esposo, nada. Nada. Tonto y tonto purichkanki. Imanasqa, no tienes temor de Dios, pues. Tienes que tener temor de Dios y luchar por tu bendición. Que Dios te dé la autoridad. Tayta Dios qusunayki autoridad. Gloria a Dios. Wakinkuna mandachikunku warminwan. Mana mandachikuwaqchu. Nitaq mandawaqchu chaynata. Kuska allin kawsanaykichik, victoria purinaykichik. Manam kaypiqa ñuqa mandani, qam mandanki, no. Iskayniykichik acuerdopi purinaykichik. Tayta Diostapas alabanayki, ñañallay, turallay. Gloria a Jesús. Hinaspa hamunayki decidido. Imaman qillqa uyarikuq. Kasukunaykipaq. Imatam Tayta Dios llumpayachkasunki? Yachankichu? Kay culto tukurunqa, Felipetam nisaq, imatam ñirimarani nispa. Sichu mana contestawanqachu, disciplina. Impaqmi kayman hamunqa, mana kayman hamunchikchu. Mana, mana. Manam puñuna urachu. Tayta Diospa qillqan uyarikuna hora. Tayta Diospa qillqan uyarikuna hora. Para todo hay tiempo, dice, ¿no? Tiempo de alabar, tiempo de oír la palabra. Ñuqanchik kunan kachkanchik tiempo de uyariq, tiempo de oír, uyarina, uyarina. Gloria a Dios, aleluya. Payman kachun gloria, payman kachun alabanza. Gloria a Dios. Aleluya. Jacobmanmi kamachikuyta qurqa. Pim Jacob Israel llaqta. Hinaspa ñuqanchik Tayta Diospa iglesian. Hukmi Israel llaqta, huktaqmi Tayta Diospa iglesian. Israelpa llaqta, kachkan Israel llaqta, kunan kachkan huk nación. Paykunam nin ñuqallaykum Tayta Diospa wawan kaniku, ñuqallaykum kaniku, ñuqallaykum. Pero sunqunkuqa karupi. Sunqunkuqa karupi. Ña chaypipas kanña, amén, los gays. Quechuapi imam? Los gays. Machura, marica, ima Chaykunapas kachkan chay llaqtapi. Pero Tayta Dios iglesianpiqa manam kanchu marica, machura, nimas kanmanchu. Kaypiqa chuya qhari, chuya warmikuna. Chaynachu manachu? Musuqchu kanki? Chaymi diferencia. Chaymi diferencia. Quichuapi imam diferencia. Chaymi. ¿Ah? Chaymi somos, o sea, la diferencia entre Israel y la iglesia. Ñuqanchik kanchik chuya, paykunaqa ninku Dios, mundo hinaya. Pero Tayta Dios llakipayan chay llaqtata. Imaynaraq Tayta Diospa kaynaña kuyakuynin, kaynaña paciencian. Santo Espíritunchikqa payqa es algo santo, chuya, chuya espíritu y delicado. Manas piñachichuanchu. Sichu ham ñakachkanki chuya espirituwan, huchaparukunki, piñarachinki, pasakun. Porque payqa chuya. Chaymi Tayta Diospa llaqtanqa ñawi rurun hina, chiqap llaqta, chiqap sacerdote. Chaymi ñuqanchik kanchik. Tayta Diosta uyarisqanchikrayku, payta kasukusqanchikrayku, payta hatikusqanchikrayku. Aleluya. Chaymi pay quwarqanchik allin kawsayta. Aleluya. Chaymi ñuqanchik kachkanchik allin kawsayniyuq. Chaymi ñuqanchik mirayninchikkunaman willananchik. Mirayninchikkunapas mirayninman willananpaq. Tayta Diospa hatun Dios kasqanta yachanankupaq. Ama taytacha mamachaman qunqurinankupaq. Ama huchaman yaykunankupaq. Gloria a Dios, aleluya. Sino Tayta Diosta sirvinankupaq. Tayta Diospa makinpi purinankupaq. Ima sumaqmi. Chaypim, chaynapim hamuq miraykunapas yachanankupaq, paykunapas mirayninkumanta mirayninkuman yachachinankupaq ninmi. Chaymi ñuqanchik, amén, hamurunña miray miray de generación en generación. Chayaramun ñuqanchikman kay qillqa. Ñuqanchik wañusun, quedanja miraykuna hamuqman. Chay hamuqkunañataq wakinman willanqa. Ninqa sunqunpi, ninqa rinrinman, ama chayman riychu. Ama riychu. Llakinkim, waqankim, uyariy Diosninchikpa kamachikuyninta. Yachananchikmi ñañaykuna, turaykuna, kay sumaq kamachikuy vidanchikman chayamusqanta Tayta Dios kuyapayawaspanchik, quykuwanchik. Aleluya. Mirayninchikman willananchikpaq, paykuna yacharuspa mirayninman willananpaq. Chayna generación en generación. Aleluya. Tayta Diospa glorianpaq kay pachapi kawsanankupaq. Verso 7 ninmi kay Salmo 78, Diosllapi hapipakuspa paypa ruwasqankunata ama qunqanankupaq. Diospim hapipakunanchik ñañaykuna turaykuna. Diosllapim hapipakunanchik. Paypa ruwasqankunata ama qunqasunchu. Imatam pay ruwan? Almanchikta salvan. Imatam pay ruwan? Milagrukunatam ruwan. Vidanchiktam cambiaron. Wawanchikkunatam, aleluya, cambiaron vidanta. Mastaraqmi ruwanja Tayta Dios ñuqanchik mañakuptinchik. Ñuqanchik qillqanta uyarispa qillqanpi nisqanman hina puriptinchik. Hatun milagrukunatam qawasun. Qawachiwasunmi Tayta Dios glorianta ñañaykuna. Chaymi kay qillqata ñuqanchik qawaspa kasukunanchik, uyarinanchik, willakunanchik mirayninchikman. Aleluya. Hatun yachayniyuqmi qam kanki. Wawaykikunata allin ñanman apanaykipaq. Imaynam ñuqanchik allin ñanman apasun wawanchikkunata? Kay qillqapi qawaykuspa. Qawananchik qillqapim nin, amas kutipakuwanaykichu. Kutipakuptin, wakin wawakunankuna kutipakunku. Amén. Tayta mamanta. Ah, yachankichu imatapas. Mana munanichu. De frente nin, no quiero. Haykataq nisunkichik no quiero nispa. Nisunkichik. Ah, no nichu. No quiero, no quiero, no quiero, no quiero. Qamri, ay, mana chiki munanchu. No hay autoridad. Ñuqapa kan karqa taytay, ña tay Diospa qayllanpiña. Pay manam permitiqchu, mana munanichu niqta. Pobrecito. 12 hijos. 12 wawakuna. Derechulla kamachin. Kurri ham vacaman, chakraman, ham kayta, ham kayna, ham kayna. Uyarirankichu? Ari, ya, apuray. Huklla nirunman, no quiero. Ah, imaninki hamuy kayman hamuy. Imaninki? Ni, imaninki? Perdón, papá. Allá, pasa, pasa. No quiero, no hay. Manam kanchu, mana munanichu, niq taytan. Qamkunari, nichikunkichik. No quiero. No, munanichu. Ha? Ah. Imanasqa? Maya Cristo kanchu vidaykipi. Manayá mañakunkichu Tayta Diosta autoridad qusunaykipaq, wawaykipaq. Kay viday ninmi Tayta, willay, willay. Ñakasqan purin wawakuna chay mamanta mana kasukuspanku. Chaymi Efesios capítulo 6 nin, wawakuna kasukuychik. Tayta mamakuna allinta yachachiychik. Qillqanman hina yachachiychik wawaykikunata allin kawsayman apayta munaspaqa. Sichu qamkuna munankichik mana allin puriyman, entonces qamkunachik yachakunkichik. Ama ñakakuychikchu chaymanta. Ay waway carcelpim kachkan. Qué penqa yaw, achachallaw. Mana ñuqapa, gracias al Señor, mirayninkuna pipas carcelpi kanmanchu. Ni sobrinuykunapas, nada. Llapachallan profesional. Llapachallan ari wakinkuna religiosokuna, pero manam chay suwakuypi, prostitución, chaykunaman yaykunkuchu paykuna, ni drogaman, ni nada, pero religiosokuna. Amén. Imanasqa yacharunku? Mirayninman, miraynin, mirayninman, chayna. Chay imaynam qam kanki wawaykiwan, chaynam wawayki kanqa qam. Si qam kanki, amén, blandenguería, o sea, mana kasuchikunkichu. Wawayki nisqa, mana munanichu. Ah, mana chin munanchu. Pay kasaranja, wawankuna peor kanja. Kasukunqachu. Porque chay mirayniykita chayna uywachkanki. Mana yachachinkichu, mana kanchu corrección, mana kanchu imapas. Corriginayki. Corriginayki, respetachikunayki mirayniykiwanja, wawaykikunawanqa, hinaspan willanayki. Amén. Kayqa trabajo. Mañakuna, vigilana, orakuna. Imaynam kasusunki qam iskay yuyakaptiyki. Nana, hay que ser sincero con Dios, hay que estar consagrado, consagrado kananchik. Tayta Diosta kasukuna. Gloria a Jesucristo. Amén. Diosllapi hapipakuspa. Yachachinanchik Tayta Dios. Ima sasachakuypi wawanchikkunata ninanchik? Tayta Diosllapim kan yanapakuy. Pim yanapasunki wawallay? Tayta Dios yanapasunki. Pim qamta yachayta qusunki? Pim llamkayta yachachisunki? Pim rimayta yachachisunki? Tayta Dios. Pim allin kawsayman apasunki? Tayta Dios. Chayta munan qam rimanaykita. Chayta munan rimanaykita. Mirayniyki yachachun. Paykunapa mirayninmanpas paykuna yachachinanpaq. Qamkuna rikunkichikmi. Sichu qamkuna rikunkichik huk aylluta, amén, danzante, danzantekuna, tijeras, amén. Wawankunam danzante, mirayninkunam danzante. Borracho runata, wawankunam borracho, mirayninkunam borracho. Idólatras chayna. Pero qam rikunki huk cristiano. Tayta Dios evangelio kuyaq, wawankunam chayna, willkankunam chayna, chayna mirayninku. Amén. Allin kawsaypi. Imatam qam munanki? Imatam qam munanki, ñañallay, turallay? Wawayki mayna kananta munanki? Allin kawsayman yaykunanta. Gloria al Señor. Diosllapi hapipakuspa paypa ruwasqankunata ama qunqananpaq. Rimarinayki. Kamachikuyninkunata kasukunankupaq. Amén. Hinaspam nin, paykuna amaña kachunkuchu tayta maman hina. Entonces, kaymi adolescentekunapaq wawakunapaq. Tayta maman imaynataq karqa? Manaña ñawpaq taytanku hina kanankupaq. Ñawpaq taytankuqa karqa, kachkan verso 8, Salmo 78. Mana kasukuq rumi sunqu, mana yachayniyuq, Diosta qipanchaq, qipanchakuqkuna, iskay uya runakunam karqaku. Diosta qipanchakuq iskay uya, millay runakuna. Chaynam karqa tayta maman. Pero amaña kay generación chayna kachunchu nin. Amaña kay miraykuna chayna kachunchu. Aleluya. Chaymi ñuqanchik yachananchik. Kay mundopi kachkan kawsaq Dios, pero chaymanta pim kachkan Satanás mana allin. Satanasmi, aleluya, qawachkan. Ama kay qillqa wawanchikkunapa sunqunman chayananpaq. Ama kay qillqa mirayninchikkunaman chayananpaq. Saqram trabajachkan, qamñataqmi trabajanayki kay qillqa wawaykipa sunqunman yaykunanpaq. Chaymi batallananchik ñañaykuna. Hinaspa rikunanchik ñawinchikwan. Imaynam kawsanku Tayta Diospa llaqtanpa wawankuna? Imaynam kawsanku mundopi wawakuna? Hay diferencia. Sutiriqsillam wawanchikkuna Tayta Dios kuyaqkuna. Sutiriqsillam alabanku Tayta Diosta. Paykuna munanku allin kawsaypi kawsayta. Sutiriqsillataqmi mundopi runakuna. Paykuna imayna ruwayta munan? Llullakuyta, suwakuyta, trago tumayta, tusuykunapi, taytachapi, mamachapi, chayllapim kayta munanku. Waqllikuypi, amén. Adulterio, fornicaciones, millay kawsaypi. Chaymi Tayta Dios ñuqanchikta rimapayawanchik. Sayariykuy ñañay. Sayariy hinaspayki makiykita uqariy. Ciertochu Tayta Dios qamta rimapayarusunki. Aleluya, sunquykiman chayarunchu kay qillqa. Sichu qam puñurqanki bancapi, sillapi, wanakuy huchaykimanta. Puñunaykipaqqa mejorcha quedakamuq wasiykipi. Manam allinchu chay Tayta Diospa qayllanpi. Taytay papallay niy, uyarisaq qillqaykita. Uyarikuspa yachasaq. Taytay uyarichiway mastaraq yachanaypaq. Kay mirayniykunata yachachinaypaq. Rimapayay Tayta Diosta altarpi. Sichu qamta rimapayasurqanki Tayta Dios. Manachu rimapayasurqanki? Chiqapchu kanki rumi sunqu qampas tayta mamayki hina. Abueloykikuna hina chaynachu kanki. Sichu qam kachkanki chay redes sociales ukupi qampas qunquri Tayta Diospa qayllanpi. Hinaspayki sunquykiman churay kay Diosninchikpa qillqanta. Hinaspayki wanakuy. Urikima riwayasay. Taytay kuyaykim. Imanasqa chaypi qunqurinki iskay uya. Manachu hamuwaq altarman. Y releve yasima riba wawaykey. Pampachay kay wawaykikunata. Pampachay taytay. Qam riqsinki imayna kaykuna kasqanta. Aleluya. Saminchawankiku, yanapawankiku. Mikuchiwankiku, pachachiwankiku. Imaynan kaniku kayna rumi sunqu. Yanapaway niy releve bebé kima arriba yasay. Aleluya, aleluya, mañakuy, mañakuy. Wanakuy huchaykimanta. Riqsikuy imayna wawaykikunaman mana rimapayasqaykimanta. Niy Tayta Diosta atiyta huway papallay. Yachayta huway papallay. Uyarikusaq taytay yachanaypaq. Arí taytay manam yachanichu. Yachachinaypaq faltawanmi. Faltawanmi papay. Oh Jesús. Ñuqaya taytay. Aleluya. Tiempota hukusaq, lugarchakusaq. Rimapayanaypaq. Yanapaway Diosllay. Oh, aleluya. Qamman kachun gloria. Qanman kachun alabanza. Adoray chaypi. Wanakuy huchaykimanta. Aleluya. Imapaqmi chaskirqanki? Imapaqmi chaskirqanki kay qillqata? Watan watan uyarirqanki kay qillqata. Karqachu autoridad wawaykikunaman willanaykipaq? Karqachu autoridad wawaykikunata obligacionman apaspayki kay wasinman apamunaykipaq? Uyarichkanki llutan rimaykunata. Kikillan richun, kikillan richun. Pim chayta nin? Satanás. Manan kikillanchu rinqaku, chaypaqmi tayta maman kanki. Aleluya, aleluya. Taytay, llakipayaykuwayku. Llakipayaykuwayku, taytay. Urakima arriba wayasaya, kay wawaykikuna, wawasapa wawaykikuna. Wawachanku adolescente, wawachanku taytay. Apamuchunku kachun escuela dominical paykunapaq, adolescentekunapaq. Taytay uqari jovenkunata taytay atiendinanpaq. Yanapay taytay, yanapawayku. Yachachisaqku. Vidaykuta salvay. Uqariwayku taytay. Yachayta quwayku. Taytay qanmi salvawankiku. Qanmi allin kawsayman apawankiku. Hinalla kaypi purisaqku taytay. Hinalla kay sumaq kawsaypi taytay purisaqku. Qanmi kanki Dios ñuqaykupa Diosniyku. Oh Jesús, pampachaway ni pampachaway. Yanapaway, papallay, yanapaway. Aleluya, aleluya. Yanapaway. Yanapaway, taytay. Yanapaway. Aleluya, aleluya. Aleluya. Kuyapaya rikullaway Dios nillay. Sinchi kuyapayakuynikiman hina tukuy mana kasukuynikunatapas pampachaykullaway. Aswan aswan mayllaykuway taytallay. Mana allin rurallasqaykunamanta llapa millayana huchaykunatapas Limpiaykapullaway. Huchallaytam riqsikuni ruraqllay. Huchallayqa ñawpaqniypipuni kachkan. Qamllamanmi huchallikurullanipas pampachaykullaway. Huchallapim nacirqani Señorllay. Tukuy huchallikutam ya mamallaypa. Ñuqallayta wiksayakuyku yawarqa chuyayaykachiwan. Isupuwan limpiaykuway Dios nillay. Hinaptinqa limpioy limpiollañam kasaq. Ritimanta astawanmi yuraqyasaq. Yuraqyaykachiwan. Tiyaykachiway. Sumaq qayllaykimantaqa Señorllay, ama maynatapas wischuykullawaychu. Espirituykita ama qichuwaychu. Kusikachillaway. Sumaq qayllaykimantaqa Señorllay, ama maynatapas wischuykullawaychu. Espirituykita ama qichuwaychu. Kusikachillaway. Aleluya, Taytallay. Kusikachiway, papallay. Kay millay huchayta niy. Yawarniykiwan limpiaykuy. Yawarniykiwan limpiaykuy. Nil yawarniykiwan limpiaykuy. Huchaymi millay milla vidayqa. Chuyayaykachiway. Wawaykuna qamta riqsisunaykipaq. Wawaykuna mana amaña ñuqayina ñakarinanpaq. Wawaykuna papallay amaña huchapi kawsananpaq. Amaña rumi sunqu kananpaq. Amaña tayta iskay yuya kananpaq. Aswan paykuna qayllaykipi allinta takyananpaq. Yanapaway Diosllay. Churiyki Jesucristopa sutinpi mañakullayki. Aleluya, mañakuy chaypi. Jesucristopa sutinpi mañakuy. Y requeya se, aleluya. Wischuyllapa supayllapa mana allinta. Taytay Diosllay salvay almakunata. Salvay Diosllay salvay. Jesucristopa sutinpi churiyki. Señorniyku Jesucristopa sutinpi. Mañakullayki papallay. Gracias taytay niy, gracias. Cambiay vidayta niy. Yanapaykuway niy. Aleluya. Gloria a Dios. Amén. Sitiochaykiman hinaspa gloria al Señor rimakuykunchik, saludaykunchiktaqmi. Aleluya. Ayacucho Sancos, Julia Tito, Tayta Dios saminchachun Julia Tito. Aleluya. Amén. May Sancos ya kachkan achka Sancoskuna, ojalá kanman chay Sancos Lucanas. Riqsini Sancos Lucanas llaqtata. Tayta Dios salvachun Sancos llaqtata. Ayacucho llaqtata Manuel Guamán. Cusco llaqtata Tayta Dios saminchachun. Gloria a Dios, aleluya. Manuela Caguana, Samuel Rojas, Flor de María Rivas, paykuna rimapuykuykuwanchik, haykam chaskikunchik. Valentín Ramírez, Sonia Oré, Sofía Sinsay, amén. Tayta Dios saminchasunki ñañallay. Cuscomanta, ñañanchik Cirila, amén. Aleluya, Narciso, paykuna ñuqanchikwan. Rebeca Moreno, Tayta Dios saminchachun, mana Rebeca. Aide Luz Tito, Isidora Cóndor, Diana Breña, Sebastián Bautista, amén. Haykan kusikunchik ñañanchikkuna turinchikkunawan. Ari chaskikuchkanchik kay qillqata allinta kawsananchikpaq. Saqrata saqinanchikpaq, Cristonchikwan kawsakunanchikpaq. Amén. Tayta Dios saminchasunkichik ñañallaykuna, haykam despedikunchik. Amén. Kuyaykichik, Tayta Dioswan ya chaymanta tupasunchik. Amén y amén. Tayta Diosman kachun gloria. Si este programa ha sido de bendición para su vida, comuníquese con nosotros al 973 111 063. O visítanos en la avenida 28 de diciembre, 145 Yerbatero San Luis, Lima, Perú. Hasta aquí hemos presentado Allin Willakuy. Sintonícenos en nuestra próxima emisión, a esta misma hora y por este mismo canal. Dios les bendiga.